Республикӕйы хицауад баххуыс кӕндзӕн фыццӕгӕм рӕстмӕгӕнӕн колонийы куыстадон архайд райрӕзын кӕнынӕн. Ахӕм хӕс нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты, стӕй экономикӕйы рӕзты министрадты размӕ сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Йӕ ныхас загъта, ахст адӕмы колони куы бабӕрӕг кодта, уӕд. Премьер базонгӕ ис йӕ куыстадон гӕнӕнтимӕ. Промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов ӕмӕ ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕг Уӕрӕсейы Федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны управленийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Гугкаты Артуримӕ федта, ахст адӕм фӕллой кӕм кӕнынц, уыцы куыстадон ӕрмадзты цехтӕ. Ам цӕттӕ кӕнынц товартӕ адӕмы фӕлхасадӕн, ӕфсӕн хызӕгтӕ, бырутӕ, бахизӕны дуӕрттӕ, мангалтӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъӕдӕй конд дзаумӕттӕ дӕр хӕдзарӕн ӕмӕ цӕхӕрадонӕн. Ӕрмадзты лӕггӕдтӕй арӕх пайда кӕнынц Цӕгат Ирыстоны скъолатӕ. Саразынц ахуырдзаутӕн стъӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Колонийы цы урс халӕттӕ хуыйынц, уыдон та дарынц Беслӕны медцентры кусджытӕ. Товартӕ сты хӕрзхъӕд, ӕлхӕнӕг дӕр сӕ ис, уый федтой нӕ республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ дӕр. Фӕлӕ Гугкаты Артур куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй сӕ бон у фылдӕр истытӕ уадзын. Ӕрмӕст хъуамӕ ӕлхӕнджытӕ дӕр фылдӕр уой. Уымӕ гӕсгӕ ахст адӕммӕ алкӕмӕн нӕй кусыны фадат. Уӕвгӕ сты цалдӕр сӕдӕ адӕймаджы. Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хъӕуы куыстадон ӕмархайд саразын ӕмӕ колонийӕн паддзахадон заказтӕ дӕттынӕн баххуыс кӕнын.